Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Ketemu lagi dengan saya di YouTube Putra Palam Channel. Oke Mas Bro, seperti biasa hari ini kita mau mancing lagi Mas Bro, di hari Sabtu ini Mas Bro. Nah, ikuti terus keseruannya Mas Bro, tonton videonya sampai habis. Mantap.
Wih, wah betok mas bro. Masuk ikan betok. Wah, pas. Oke mas bro, lanjut. Ini menghalang. Lanjut mas bro. Saya tadi bawa kamera zoom. Kamera zoomnya tahu-tahunya baterainya habis mas bro. Kacau. Mas bro, langsung saja. Langsung dimakan, langsung plung nyut.
Hmm. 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 Langsung lagi mas bro, plong nyot. Hmm. Hmm. Langsung tenggelam. Oke mas bro, kita sudahi dulu mancing hari ini mas bro. Banyak tidak terekam karena memori saya penuh. Oke mas bro, terima kasih sudah menonton ya mas bro. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Mantap. Untuk hasilnya mas bro, nah ada ikan keting tapi lebih banyak ikan wader mas bro. Tadi ada juga didapat ikan betok, tadi ada juga ada di betok nih. Ikan lais ada juga mas bro. Nah ikan lais tadi, ikan keting.